Iyo. Bawa pwede tadi kapalo mo do mandatang undiangan. Iyo. Ka silang papagkatar ko ulunjuang. Buah undiangan nyo, buah saguan ko. Mangko kadimbo niya mama katiumahan ko. Iyo. Bawa pwede tentang itu sekadar katubo ng bajo undiang alun bakulangan. Anyo nalay istirahat na babinta. Iyo lah. Bawa pwede pihak tentang istirahat, pagkabit tentang kacabang, meminta tentang pamilya. Iyo. Allah di lapangannya tentang itu. Iyo. Bawa itu nambah payung na si Kuya nagkape muda satu ng kamanyo durun dia ng kamulang manumpan kami kapado pemuda bajaw ada pemuda nasa mo di dalam sige mana Sampai yo. Kapanjang palunjang na jadi. Ialah katulang sa manay. Lah di dalam baling jabalabe dalam cupa dengan kantang lingkungan ada itu saku. iyo Tidak ada pede sak lain. Dari dahulu sampai kini, baik itu juga dipakai kandang ya. iyo Baru kue lambo jo. Ia warna suruh katulang aja. Iya. Kau mancung tak sekali putih jo, ngawi tak sekali kami, sama pun tak sekali habis. Iya. Ini karena no. Kami le dapat 2-3 jo. Iya. Tentu berjalan hendak bayi bakat hendak umur lah. Sementara umur bayi jo. Setelah datang kaji menunggu jo santai. sampai ay Sampai jo. bawa pada si Kuya kung mamancong indak sekali putih malawi indak sekali habis memangku indak sekali kami. Iya jo. Dek karena nota sabui berdua bertiga puluh tentu berjalan nak bayo berkata nak memelah. Iya. Sementara si Kuya bayo istirahat datang ke jauh kan ya itu. Mana jo? Bawa Kuya dan jauh tentang itu kalau mana pasaran biasa dong. Iya. Lama makan dia bahasa mau nama kata di bayo. Dia cari kayan biar menunggu sebentar. Sampai jo. Ya Baju yang buaya jo. jadi Jo. iya Nunggu jo lihat jo. jadi Ini itu jo. iya Ikut di badan dia ambo jo yang warna suruh katulang jo. iya Adi badan dia ke disabui kanto bangisa basantiran jalan tarik kai bayi barai itu ilmu banasakah dirasakah kan tukang pajalan jo. iya Jalanan ada dua pada simpang. Sa simpang jalanan lurus, sa simpang jalanan bakilo. iya Mampu tatampuh di ambo jalanan lurus, capek bayi capek pulang. Barang Iya. dia marah dia pecah, barang di kapuk lagi. Jadi barang di muka suit lagi sampai. Iya. Mujuan di namuan jo. iya Baru pues sekarang aku kini jo. Mujuan tak dapat digayah, malang tak dapat ditulak. Mak malang banai tak pulau. Iya. Nak tatampuh di ambo jalanan bakilo. Dek kelok liku baliku, kudiang ambil batang-batang, kudiang gini batimba jalan. Kasuk ka rampak manilago, kasuk ka rimbun di pangkasi. Iya. Buah dari mau masak gangkah, buah piawih masak ganon. Makanan putih jo barabah, makanan anak dagang lalu tak kalau masuk dah ulunya. iya Dalam sama suai tujuh jo. Iya. Membebek kambiang di Subarang, memakan pucuk si dalu-dalu, kambiang anak orang tujuh koto, di halau anak orang bisati. iya Raso talalai jo talambe istirahat datang, dek jalan bakelok sampai lalu, ulang mencari katona sayo jo. Baru kini wa tapi ijo, kaba aku dulu dah. sampai Sampai jo. bawa Kuya perundian si Kuya ng katanga ujung sa jojon dia. Yo jo. Abanala reti tentang itu. Mabebek kambiang di Subalang makan tujuh si dalu-dalu kambiang na orang tujuh koko dia lawan orang di seti. Iya, iya. Mangko talambe istirahat datang jalan pakai lok tapi lalu nak manci kato na sayo mangko nyo kini batape ikan dia itu. Mana jo? Bawa Kuya jo tentang itu. Adi barali ka di sabit kato ba misa bara santiran jalan terikay bay baray putu ilimu bana sakah dia sakah ka wang sembayang. Iyo. Sembayang dia bawa katu makan dia bawa kutiko. Iya. Ko sembayang na tibo do katu ko makan na tibo di katiko ko talalay alun talambe banara lai masing guru masa ridwa Diyos ko sikya mana Sampai jo. sampai Abanalah ketua jo tadi iya Mah adih badan dia kadi sabui ketua misa basan tiran jalan tarikai bayi barai putu ilmu banasakah tinasakah kan kurang sembayang. iya Kok sembayang dia bawa katu makan dia bawa kutiko. iya Mah nan katu ambo mengulang perundang katu gini. Iya. Kok sembayang ila tibo dua katu kok makan ila tibo hai kutiko Iya. Kok talalai kasulan talambe banale do. Pasanang laki yang bulan itu. Kan dia itu jo. iya Baru kue dambo jo, iya warna bersuhu pantun gang jo. Anak siamang dia teh kawe hari sanjo puilah kosong turun ke bawah makan padi. iya Laso ta gamang ambolah bajawe, laso anjoy alah basonsong, iyolah sanang lalang hati. iya Cuma nyolek kini jo, ilang alih bagan tialay patah puasi gantong tumbuh lah bagalu-galu tupai ditahan. iya Suruh nyo kabang kadahan jo. Iya. Abanala alat tira tay tu jo. Laba belok-belok ayo di balay akay, suruh nyo kamaro jo. Laba belok-belok kato jo pakai jo.
Iya. Suruh nyo kepada diri yang bojo nang kamamulangan perundiangan Joko. Kaba aku jo. Sampai Sampai jo. bau kuah dari si kuah tadi mah babelok-belok aja di balakai suruh ke moro juo babelok-belok kato di mau pakai suruh ke badan kuah juo nang kamanjau undiangan jo. Kan iya betul. Yo jo. Bau kuah ada jo tentang itu bos suruh jo pakai orang adi badan dia ke desa bui kato misa basantiran jalan tarik bayi barai pukul 5 bana sakah. Dia nasakahan ke orang penembak. Yo. Tembak dia gia balamai pandang dia gia tujuan. Yo. Nambadok badang batumpu batape kan yung antaro kito nomor 2. Kinilah po kana mo mulang diang kojo badan dia jo. Ko tembak yo tibo dalam ko pandang yo tibo di tujuan. Yo. Ucuk di cinto ulang pun tibo semua dikali ayah datang aka di cai hutan dape. Tapi sebalik baduan ay batamare nang kalai. Pasan canca itu nah. Sekian mana? Sampai jo. Sampai Awan alah katua jo tadi Iya. Mah adih badalia ka disabui katua misa basantiran jalan tadi kai bayi barai ilmu banasakah dinasakah kan kurang penembak. Iya. Kok tembak dia balamai pandang dia tujuan. Nan Iya. bahadok bahadang batumpu batape de tadi. Kan Iya. iyo den taruh gitu nomor 2 ya jo. Iya. Kinilah mo wana nama mulang perundiangan jo walia. Iya. Kok tembak iyalah tibo dia alamai kok pandang iyalah tibo di tujuan Iya. Ucuk dicintu ulang pun tibo semua dikali ayah datang akar dicai gotan dape kabeh Iya. sabalik baduan batambah hari nang kalai kan alasan canca kan itu jo Iya. kini itu mah jo Iya. kok di badan diri ambo yo wana pasuo panturgang jo Iya. anak sinangi di dalam lubuk di papeh mangku kadape lah tanang ayah di tapian Iya. rasul tak manangi hambo lah babujo rasul tak gamang alah bajawe yo senang perhatian Iya. cuma nyolek kini disebut jual nang bawa bakia mulai kasudahan Iya. adapun tempo dewa tadi kan mama Iya nanya mama. kan iyo nenek mama mendatangkan perundian kojo Sidang bapak. kojo padan diri silang nama pangka karakot nama junjuang Iya. anaknya di bawah benar inyo mah bako bahasa gua nenek mama Iya. kata rumah kadangan ko Iya. Aku bukan buat. aku nanya di bawah sabuan Pwede mama sekarang ketubuh mo do. upoy de Bangka, de mama rumah tanggung. de mama rumah tanggung sekadar takut nama bajo Iya. junjangan rumah pulangan Iya. hanya nalai istirahat nanya pinta baru po pihak entah istirahat kok magabut tentang kajapa meminta entah kebeliah alahnya lapang entah itu Iya. baru poe dek mama rumah tanggung dek kalau lama makan dek pasamu lama kata di bayo Iya. kunanya payon kau ke kami yang pemuda Iya. Satu atau satu kata kaman jawab dua orang dia memulangan Iya. menumpahan mama rumah tanggung kepada diri pemuda Iya. kepada diri mama rumah tanggung supaya semua dalam kayaknya itu iya. bau poe dambo lah ditadiak kata nyo pakai lah delo di perundiangan Iya. kok ketek lah dilawan masuagai kok kadang lah dilawan mau pakai Iya. lah boleh aja ke pamulua boleh lah boleh digolean picak lah boleh layangan Iya. alah saya kata tentang itu upoe tentang kata kaman jauh rundiang kamamulangan yang menumpahan kami segala pemuda Iya. kojo badan diri mama selang bangka Iya. nanti sebut mama nang kami lah semua dalam sekian mana Sampai sampai bawa kue desi ko ay la ditarik kato yung pakai la dia lo jo parunjang. Ko ketek dilawan maswagay ko ladang dilawan yung pakai la boleh aye ka pamuluan. yo Boleh la boleh di golean picak la boleh di layang. Iyo. Bukdo tentang kato ng kamanjo runjang ng kamamulangan. Manyara ko ay kabadan di kami silang pagkagar ko wajinjuang. Iyo. Kaniyo itu. yo Ini itu ay ko jadi undiangan di pulangan ko sampai tongan di Jawa. Iya. Sentiang tadi wilayah kurang tak ditepuk lamang tak ditahu. Kalau lain nombor itu, insyaallah pulangan itu sampai yo sampai ya. apa nalah kata jo tadi masa mingguan kaji kita gamang jualan kerja tua di pihak kamamulangan perundian ganggo Iya. mah kok mau banajo mengenai laut na leba menempuh padang dan hana sentiang minta dibilai kurang minta ditutup lamah minta ditahu Iya. kok lain nambah itu insyaallah aja pulang rundiang ganggo kayak itu jo Iya. Ay. baru po de kami segala pemuda jo sentiang deko kok ada kapan bilai kami bilai kurang kok ada kapan ukua kami tukua lamah kok ada kapan awah kami tahu tapi dia teh namun indak jo anda Iya. sabut ajo nama nuahi kami rumah kunanglah kurang jangan jo yang sampai terlalai orang itu Ba, iya pulangan. injak jo